Esta es mi cena favorita siendo diabética tipo 2. Porque no me sube el azúcar y sí me deja satisfecha. Cuando me diagnosticaron diabetes, la cena se volvió un problema. O tenía miedo de comer, o comía mal y después me arrepentía. Hasta que entendí algo clave. No se trata de dejar de comer, sino de aprender a combinar los alimentos correctos. Desde que ceno así, me acuesto tranquila, sin ansiedad y sin picos de glucosa en la noche. Si vos también tenés diabetes tipo 2 y querés más cenas simples como esta, Comenta cena y seguime para más ideas.